John sut Kipana Thupha bung 4. Jesu le Samaria numeinu. Chang 1. Chuin Pakai chun John sangin Jesun seijui tamjo asemin, baptize achan tamsah joi ti Pharisee hon ajatauve ti ahet phatnin, chang 2, Jesun aman baptize achansah louva aseijui ho abolsah ahi jeng vangin, chang 3, Juda gam adalhan Galilee gam lama akile tan ahi. Chang 4, chule Samaria gam ajot tei ding ahi. Chang 5, chutichun Samaria kho khat Sychar atiuva chun ahung lhung tan, hichu Jacob in achapa Joseph apeh mun kom chu ahi. Chang 6, chukoma chu Jacob twikul uma ahi. Jesu alamjot thacholin twikul panga chun atouvin, hichu nidan gup dan ahi. Chang 7, chukoma chun Samaria numei khat twi thalin ahungin ahile, Jesun amanu jah a chun, twi don ding neipen, ati. Chang 8, ijeh inem itile aseijuite chu neh ding choh a khopi sunga lut ana hitauve. Chang 9, hiti chu ahijeh chun Samaria numeinu chun ajah a, nangma la Juda mi nahin, Samaria numei keima henga twi don ding nathum chu iti dan ham, ati. Ijeh inem itile Juda mi le Samaria mi ima kimangto lou ahi. Chang 10, Jesun adonbut in amanu jah a, Pathen thilpeh henlang, chule twi don ding neipen tia nahenga thuma chu koi ahi kihet le chunla nangman ama henga nathum joh ding ahin. Chutile aman nangma hinna twi peta dinga, ati. 11, numeinu chun ajah a, Pu, nangman athalna ding imala naneipon, twikul la athuh in, hintwi chu hoiya nalah ham? 12, twikul hi eipeuva, aman jong dona achateu, agancha ho donsah a, kapau Jacob sanga chungnung jo nahim, ati. 13, Jesun adonbut in amanu jah a, koi hijongle hiche twi don chengse chu dangchah kit ding ahi. 14, koi hijongle keiman kapeh ding twi vang chu adon jouse dangchah kit talou ding ahi. Chule keiman kapeh ding twi chu asunga tonsot kemlou hintwi putna twinah sohdoh ding ahi, ati. 15, numeinu chun ajah a, Pu, hiche twi chu neipen, kadangchah kit louna ding le hikoma gam hichana hi twi thala kahung ji louna dingin, ati. 16, Jesun ajah a, Chen, na inneipu gakouvin, hikoma hung lhonin, ati. 17, numeinu chun adonbut in ajah a, Keiman inneipu kaneipoi, ati. Jesun amanu jah a, Inneipu kaneipoi, nati chu nasei dih lheh e. 18, ijeh inem itile nangman ji nga nanei ahitai, tua nanei khu nangma ji ahipoi. Hiche nasei chu adih lheh e, ati. 19, numeinu chun ajah a, Pu, nangma hi themgao nahi, ti kahedoh tai. 20, kapute kapateuvin hiche mola hi Pathen ahou jiu ahi. Ahin nanghon, min Pathen ahouna ding mun chu Jerusalem ahi, natiuve, ati. 21, Jesun amanu jah a, Numei, neitahsan in, nanghon Pa chu nahouna dingu, hiche mola jong hilou, Jerusalem a jong hilou, hitobang phat chu ahung lhunge. 22, nanghon nahet louhel u nahou u ahin, keihon kahet kahou u ahi. Ijeh inem itile huhhingna chu Juda te lah a kon bou ahi. 23, ahivangin phat ahung lhunge, tu hi ahi. Chutengle ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a ahou dingu ahi. Ijeh inem itile Pa chun chutobang ho bou chu ahou dinga ahol ahi. 24, Pathen chu lhagao ahi, chule ahouten lhagao le thutah a ahou ding mong ahi, ati. 25, numeinu chun ajah a, Keiman Messia Christa atiu chu ahung ding ahi ti kahe. Ama chu ahung tengle aman ijakai eihilsoh kei dingu ahinai, ati. 26, Jesun amanu jah a, Nakihoupi, keima hi ama chu kahi, ati. 27, chuin hiche pettah chun aseijuite ahungun, numeinu toh ana kihou chu adatmo lheh jengui. Ahivangin la, ipi thuma nahim, ahiloule amanu chutoh ibola kihou nahim, tia khatcha jong aumpouve. 28. Chutichun numeinu chun atwibel adalhan, khopi sunga chun achen miho jah a chun, 29. Hungun, mi khat hung veuvin, kathilbol kachonna jouse eiseidohpeh sohkeiye, hiche Christa hi khat dingham, ati. 30. Amaho khopia kon chun apotdoh un ama henga ahungui. 31. Hiche pet chun aseijuite ahenga ataovun, Rabbi, an nen, atiuve. 32. Ahivangin aman ajah uva, Nangho hetlou an neh ding kaneiye, ati. 33. Hijeh chun aseijuite khat le khat akihouvun, Khattouvin neh ding an ahin choipeh ham, akitiuve. 34. Jesun amaho jah a, Eisolpa lunggot lam bol le akin suhbulhit keima an ahi. 35. Nanghon, Chang-atna ding lha li aum nalaiye, nati ji hih um. Veuvin, keiman nangho jah a kasei ahi, khodaovin lou jao khu gaveuvin, tun a-at phat ahi, aminin agusoh tai. 36. A-at chun athaman asangjin, chule aga chu tonsot hin kimlouva akholjin ahi. Chutichun atupa le a-atpa thakhat pan akipah thanom khomji lhone. 37. Chuti chu ahin, hichea hin khat in atun, achom khat in a-at ji, ti thu hi tahbeh ahi. 38. Natoh gimlou nau at a kasol nahiuve. Mi chomdang in atoh gim ahin, nangho amaho tohsah a lut nahiuve, ati. 39. Chuin kathilbol kachonna chengse eiseidoh peh e, tia hettohsah numeinu thusei jal chun, chuche khopia Samaria mi tamtah in atahsan tauve. 40. Hijeh chun Samaria miho chu ama henga ahungun, amaho chu aumpina dingun angeh tauvin ahile, ama chukoma ni ni ani chongin ahi. 41. Ama thusei jalin jong mi tamtah in atahsan be tauvin, numeinu jah a chun, 42. Tun nangma thusei jala katahsan u ahipoi, ijeh inem itile keiho tah in kajauvin, ama hi vannoi huhhing tah mong ahi, ti chu kahetauve, atiuve. Jesun vaibolpa chapa adamsah. 43. Chuche ni ni jou chun ama chukoma kon chun Galilee lama achetai. 44. Ijeh inem itile ama gamsunga themgao aja umpoi ti Jesu amatah in ahettohsah ahi. 45. Hijeh chun Galilee alhun phat in Galilee mihon ana sangui. Ajeh chu Jerusalem a kut laiya athilbol imaho chu amahon aboncha amu sohkeiu ahi. Amaho jong kutna chu che a ahiuve. 46. Galilee gama twisih lengpi twi asosahna Kana khoa chun ache kit tan ahi. Chuin hikoma chun milal khat aumin, achapa na a Capernaum a um ahin. 47. Chuin ama chun Jesu Juda gama konin Galilee gama ahungtai ti ajah phatnin ahenga achen, achesuh a, achapa chu agabol dam dingin angeh tan ahi. Ajeh chu ama chu athikoncha ahitai. 48. Hijeh chun Jesun ajah a, Melchihna le thil kidang namu lousen tahsan ponate, ati. 49. Milalpa chun ajah a, Pu, kachapa chu athi kah in hung suh in, ati. 50. Jesun ajah a, Nachena dinga kicheitan, nachapa ahinge, ati. Mipa chun ajah a, Jesu thusei ho atahsanin achetai. 51. Chuin achesuh in ahile asoh hon ahung lamtouvin, achapa chu adamtai, ahung tiuve. 52. Hitichun aman, Itia dam pan hitam, tin adongun ahile, amahon, Jan hin nidan sagin akhosih in alhatai, atiuve. 53. Hijeh chun apa chun hichu Jesun ajah a, Nachapa ahinge, tia asei nidan tah ahi chu ahetan. Chuin amatah in a insung mi chengse toh atahsan tan ahi. 54. Hiche hi Jesun Juda gam adalhah a, Galilee gama ahunga melchihna abol kit anina ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.